Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Spika wa nyumba ya malamulo olemekezeka Assamir Suleiman wapempha pa mpando wa makomiti a nyumbayi kuti aonetsetse kuti akugwira ntchito yawo yolondoloza chuma cha boma molingana ndi zokhumba za Malawi. Suleiman anena izi lachiwiri pa 6 January 2026 pomwe amakumana ndi apa mpando wa makomiti a nyumbayi komanso makalaliki a nyumbayi. Poyankhula kwa apa mpando wa makomitiwa, aspika anatsindika za udindo wawo polondoloza chuma cha boma molingana ndi masomphenya achitukuko. Ndinakumana ndi akuluakulu akhala pa mpando wa makomiti athu, ma chairperson, mukuziwa kuti posachedwa pa kunali zisankho zimene anasankhidwa, kana koyamba kumana nawo, koma zina zofunikira ifo chokuti ndimafuna amvetsetse zilingaliro zanga ngati spika wawo, zimene ndikuyembekezera kuchokera kwa iwowo, komanso mmene ndikufunira kuti azigwirira ntchito. Ndinene pano kuti ndizosangalatsa kuona kuti ma chairperson athu, pali ena amene anakhalapo nduna boma lapitali, pali ena anachoka tinali ku opposition limodzi, ena obwera kumene anyuwani, ndi mix yabwino, muli anthu oti titayika nzeru zathu pamodzi tikhoza kusintha zinthu, kupanga zinthu zokomera Malawi. Mwaso ndinawuza kuti chilichonse chimene chikukhuza moyo wa Malawi chizipasidwa priority, chizikhala choyambirira, chifukwa tili pano kugwira ntchito ya Malawi. Tigwira ntchitoyi mosaopa, mosatengera kuti uyu ndi ndani kaya uyu ndi ndani. Ndinenenso pano kuti katangale wafika ponyasa mdziko lathu lino, ndipo ndikufunisisa ineyo ngati spika ndikhala oyambirira kulimbana ndi katangale ameneyi. Ndi aliyense amene akugwira ntchito imene amaziwa kuti ndalama yake imachokera kwa Malawi, ameneyo tinaye tizimusaka, tizimusatira, kuona kuti akupanga mwachilungamo ntchito yake, komanso ntchito yokomera Malawi. Kena kwa Suleiman anakumananso ndi makalaliki a nyumbayi motsogozedwa ndi mlembi wamkulu wa nyumbayi Mayi Fiona Kalemba, komanso achiwiri awo a Joseph Manzi. Iwo anati makalaliki ali ndi udindo woonetsetsa kuti makomiti akugwira ntchito yawo moyenera, makamaka polimbikitsa mgwirizano komanso kutsata malamulo pa ntchito. Ndizoonadi timakumana ndi ma clerk, ma committee clerk athu, monga mmene mukuziwira kuti posachedwa pa tikhalanso tikukumana ngati parliament, koma kakanayi koyamba kamene ndinakonza kuti ndikumane ndi ma clerk. Ntchito yathu kuti iyende ku parliament kuno timadalira ma clerk athu ndamene amatsogolera. Ndinazo zofunikira kuti timveso kuti kodi iwo akumana ndi mavuto otani akamagwira ntchito zawo, komanso kuwapatsa zilingaliro zathu kuti ngati atsogolerano anyuwani panopa tikuyembekezera kuti tigwira ntchito motere. Ndinene pano kuti unali mkumano wabwino, tizikumana pafupi, ndapemphaso kuti tisanakumane sitting ikubwerayi tichezenso timve, chifukwa ndikufuna tigwire ntchito yathu mmene malamulo amatilolera, mosaopa, mosakondera, komanso moonesa chilungamo, koma chachikulu pa zonse tiziyika za Malawi zokondweresa Malawi patsogolo. Chifukwa Malawi ndamene tikugwirira ntchito, Amalawi ndamene anatika mipando imeneyi, Amalawi akuyembekeza kuona ntchito imene tikugwira. Ifeyo atazatipange judge ndi Amalawi, si ma MP iyayi, si executive akuboma iyayi, si akukhoti ku judiciary iyayi. Ife tigwire ntchito mosaopa, mosanyengerera, mosabisa munthu, koma china chilichonse kumachigwira ntchito moonesera, timati transparently, kumachika pambalambanda kuti aliyense aziziwa zimene zikuchitika. Ndipo ndine osangalala kuti tamvana ndipo tili limodzi, ulendowu tikuyenda limodzi. Ndipo m'mawu ake mlembi wamkulu wa nyumbayi Mayi Fiona Kalemba atsimikizira spika kuti agwira ntchito modzipereka
pa ntchito yokwaniritsa masomphenya awo. Pakadali pano a Suleiman auza makalaliki a nyumbayi komanso ogwira ntchito onse kuti apitilize kugwira ntchito mwa ukadaulo komanso mwa chilungamo. Nyumba ya Malamulo iyamba zochitika zake za chaka cha 2026 ndi mikumano ya makomitiwa kuyambira pa 12 January mpaka pa 12 February 2026. Rachel Gonani, Parliament, Lilongwe. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.